Takhuk Onimes Morasing Begnimung Sima Morasing Uttor Tewandal Kamini Premhori Parani Ward Nong 3 Takhuk Onimes Morasing ni bahan juk khoroksa tongmani bon pusi tongo tabok rengno kotor poi tongjago Udaipur College buma bu phakari kha Takhuk Onimes Morasing ni trai phangsibing bono saiseng yakar telangmani tabok kerei nukhung belai bini nok ris ngai tongkha bapro baino o bini nok kotha nok hapangni nok manmani bo paya sanino landslide ngai ha kowagai buni wal tisajak bai thangbaikha tabok hashtag ganang lukuroni thani mai ganang lukuroni thani juba susankha MLA Binu Devanani thani bo tai MBC Potolution Tribunal thani bo juba susankha norok tini kok thunai haike media rongno tamni bagai maring ka ke sagade tini ane media rongno bo hamar jitono no kosto kaimen bagai tini subjarawa tini ane nok bai mani 22 tarik Agust mas ni phungo nok ane building nok sorkari manmani mo bai thangka hingka gesung kisa tongi tongmani gudam nok o gudam nok bo tongmalia bai thangka mo rejiro konginai chani tiki tongka tani kisa hanya abo bufru bai akuno siur kore moni bagai chung tak nok uro kaka sangne bong nok si matongo hingka gesung nok rok tangmiya ko rangkucha kore অবস্থা jorasi hayong ithang gaba tak tongani chini jaga kore khetang kabono sorkar thani chung subasuru nayo এরপরে চিন্তি প্রা সারক বো যে সুবাসুর নাই বরং থানি বসুম কিসা সুবাসুর নাই বাগে আং বরং নক খুলুম যাও ইনকে আবনো বাহিকে নক তাংনাই আনিবো তাই কোনো মাফা করে রাং পয়সা করে আমতে হে জরা ব্যবসা বাণিজ্য করে আমতে হে জরান বাগে চুম তিনি মিডিয়া না কিসা আং মারেংকা non tong thainong khamo kaisa na আমো কাইসা ন তংমাইয়া তা কাকা সামনে নগ তংবো কোনো দিন হরফান বাইমানো পুঙ্গফান বাইমান কোনো সিওর করি মো mukha ko bai belai no nini serai rok le khoro busi tongo ani sirai masa tongo berai erpore ani ahana jok masa bo college porio ingkangke ani berai ang aki tonglai jau chung saijana tabu noni kuno tongnani bokro bomne kuno kerei chuni kono kori khaitong kha sorkar thek rok nok dama khanno nok man kha man ke abo purang pai sani bai thang pai ka nawo toi nokor khaiman jarawono bai thagu abu ko bai thang kha ge norok tam khe soli tong sanok nong nuk ko sabo chakri khne rok haike jaga jami rok tora to nong jaga jami rok kerei chakri khaine bo kerei ang niji hanyo kisamsa tharik ব্যবসা rok khaijau hange kisamsa dukandari rok khaimani abo income kerei baki rok thangpaini rang phaisa kerei hani samorok tangi masa utata buke nini ma babu songke an ma babu song ang serai pro kono thui thangka hangkang kai ang tak samorok tangi si chole tongta chini family wa ani boina bo porri ma tongo non chalokha nang salbe ma tongo ta nok bara rogre kerini jora se tai se nini ano jog masa poribo tongo ge tabu nok bo kerei norok ni je birmanon nugoi oroni kebo lukurok haike oroni kebo nini romdi MLA MDC haike ba oroni je neti to khaitone rok no tapsak jora phai chusuba phaiga chuba phaya ko tak sugela ke phai bo samanla saka chinirme masa netrito nono saka bobo ongnai hino erpore jora phaya ko hain chota nung tabo lukurong ni thani nung tamo koibung naranamu sung nini je nokhu kerei haike ma phabu nini ma babu bo kerei sing semaka ning oro phaino sungno phekya nini nok kaisa je sorkar theke nong ma bo a sorkar nok paye sini ro bufang kwa gei bai bani ro ngake nung tabo tamo sanamu sung lukurong no nini sang koibung tam to angobono lokoni thani kaisa lomung yapare kojau angborong no ani nokhu purayong tongman jorawa ana juton phaichuba paithangke belake chanai ingkangke abono ang lokorong thani kaisa koimungta আর অরনি যে নেতৃত্ব খাইতনে MLA MDC রং নং তাম সানামু সং প্রশাসন নং তাম সানামু সং koimungani to nokhu kubayong thaman jara boro অরনি MLA সাবো orne MLA chini bindu devnath sar MDC MDC ke chini Potolution Tripura
umbrok ni andaro na nok tong Andaran sinimo. norok tap sak jora MLA MDC rok no sada saka kok rok MDC na to saya kang chinir ni netitto no masa saka MDC MLA be phano salary re gode ano ani to hai obostha rang pucha ni kuri jora no phuk tangmia khaitong kang tam khranya ni kuno brand si kuno taparangya khaitong ka abono kise subasu rokon nai re gode ano koroksa chini parani ben saka netitto bobo nung MDC no nung saya kotak phono na MDC na saljiya ko ta phono jora bu yang borok bai salary re din saka ta bonono angke bole thang himi tongman ba chin parani no emne ke o parani bung tama Gram Horipara, bo busuk number what nang na ba ward number 3. what number 3 nin bung ke Ani mung Onimes Murasing, nin login bung tam ani dogin bung Simam Murasing, tabu nini sajak basa je tongmani bun mung ke Jamie Murasing, nini hano je tong human ke Rotna Murasing, tong singge norok ke bu kri ma pha kri hai ke norok buta bahano tongmani ta korong ni na ke nung tabu je hake soli tomarok nini kuno jaga jami kri kheto kri nini ration card dogle to tong রেশন কার্ড বাবু তো থুই থাকা বাবু থুই থাকমান যাগুলো আনো পরিবার কর্তা হিসাবে আনি তাক আনি বুঙিনি অংখাতা রেশন কার্ড খায় ration card APL da na BPL বিপিএল ration card ke BPL no na emne ke nini kuno rega rok job card rok to tong samrok de matang rok জব কার্ড ডগলে তো সামুরক তাংজিয়া তাবো নক মান জাখানে নে তাই রেগা সামুরক বকরিবলা তাবো গাসো গাঙ্গে তাবো তাংজিয়া রেগা রক রেগা বু হাজিরা কম গাঙ্গে চুং রেগা তাঙ্গি বু পুসো গিয়া